Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Gundari ateku meritaken Berita Si Meriah. Berita Meriah kai ya? Berita Meriahna e mekap kerna Kata Tuhan. E maka, mari dage sipesikap ukurta, silipat tanta, situtup matanta, ras kita ertoto. Bujur Tuhan Yesus, enggo berekenNdu kami kesehaten, pasu-pasuNdu kami seh ngasa wari enda. Tuhan, kentisik nari ate kami begiken kerina kerna KataNdu. E maka, berekenNdulah kami kepentaren gelahna banci iangkai kami kerina kerna KataNdu. Bage pe, ampuniNdulah dosa-dosa kami, janah ialokenNdu kami. Enda toto anakNdu si kurang sempurna, reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Juru Selamat manusia. Amin. E maka, mari dage sibuat Alkitapta, sitama lebe-lebenta, sibuka manjar-manjar. Sibuat bas Yeremia 1 ayat 5 seh ngasa 8. Yeremia dipanggil dan diutus. Sebelum Aku membentuk engkau dalam rahim ibumu, Aku telah mengenal engkau, dan sebelum engkau keluar dari kandungan, Aku telah menguduskan engkau. Aku telah menetapkan engkau menjadi nabi bagi bangsa-bangsa. Maka aku menjawab, "Ah, Tuhan Allah, sesungguhnya aku tidak pandai berbicara, sebab aku ini masih muda." Tetapi Tuhan berfirman kepadaku, "Janganlah katakan, 'Aku ini masih muda,' tetapi kepada siapa pun engkau Kuutus, haruslah engkau pergi, dan apa pun yang Kuperintahkan kepadamu, haruslah kau sampaikan. Janganlah takut kepada mereka, sebab Aku menyertai engkau untuk melepaskan engkau," demikianlah firman Tuhan. Mantap kal firmanta bas wari si sendah mai, tapi kira-kira kai ya temata bas wari si sendah? Temata e mekap, "Aku dilahirkan untuk menjadi berkat." Sekali nari siulangi ya, siban gerakenna gelahna banci siinget pagi lalap. Aku dilahirkan untuk menjadi berkat. Mantap kal temata bas wari si sendah mai, tapi kai arti berkat ya? Berkat e erguna man kerina jelma, ntah pe jadi pasu-pasu man kerina jelma. Erguna man orang tuata, erguna man keluargata, erguna man teman-temanta, pokokna man kerina jelma, jadilah kita jadi berkat man bana. Tapi engkai maka kita harus jadi berkat? Mari dage, sibaca ka ulihi Alkitapta, bas ayat 5 ya, je kari enggo katakenna kerina jawabenna, sibaca ulihi. Sebelum Aku membentuk engkau dalam rahim ibumu, Aku telah mengenal engkau, dan sebelum engkau keluar dari kandungan, Aku telah menguduskan engkau. Aku telah menetapkan engkau menjadi nabi bagi bangsa-bangsa, nina Tuhan. Enggo katakenna kerina jawabenna bas ayat 5 ndai mai, engkai maka kita harus jadi berkat. Perbahan, langa pe kita bas kandungan mamakta, enggo pe kita bas kandungan mamakta, enggo pe kita lahir, seh ngasa gundari iberkati Tuhan kita, ipasu-pasuna kita. Jadi, berkat si ibereken Tuhan ndai man banta la banci ngadi bas kita saja, sisalurken ka man kalak, ia pe salurkenna ka man kalak, bagi air mengalir. Mari ka cuba, sibacaken ka cuba bas ayat 6 ndai. Maka aku menjawab, "Ah, Tuhan Allah, sesungguhnya aku tidak pandai berbicara, sebab aku ini masih muda," nina Yeremia. Bage nina ndai la ia pang ngerana bas jelma si nterem nina man Tuhan. Bage pe aku ndai. Ih, la kin harusna mamak-mamak, bapak-bapak nca banci jadi berkat ateku ndai. Pasti, pasti mbue ndai si deban ka anak-anak bagi Yeremia ndai. Mbiar ia ngerana bas jelma si nterem. Seri ka pe bagi aku ndai la kupang ngerana. Bagi ateku, ih, la kin harusna mamak bapak nca banci jadi berkat? Ateku, pasti mbue anak-anak bagi aku si seri bagi Yeremia, la ia pang ngerana bas lebe-lebe jelma si nterem. Teh kena, engkai maka Yeremia enggo mulai beluh ngerana? Aku pe enggo ka mulai beluh ngerana. E maka, mari dage, sibaca ka cuba bas ayat 7 seh ngasa 8 ya. Tetapi Tuhan berfirman kepadaku, "Janganlah katakan, 'Aku ini masih muda,' tetapi kepada siapa pun engkau Kuutus, haruslah engkau pergi, dan apa pun yang Kuperintahkan kepadamu, Demikianlah firman Tuhan. Enggo jelas kal kataken Tuhan bahwa bage nina Tuhan, kitik denga pe kam, kuajari nge kam, ula kam mbiar, jadi berkat, kupasu-pasu nge kam, nina Tuhan ndai. Aku pe ndai bage ateku, ih, lalap kari salah-salah kuba ndai, ih, uga lahai, umpamana kari mamak-mamak, bapak-bapak kari ngenenca aku, ih, maka salah-salah bana, maka salah-salah bana, nina kari ateku ndai. Tapi encana kubaca ndai firman Tuhan e ndai, bage ateku, ih, labo aku kari salah, perbahan enggo itemani Tuhan aku kari, pasu-pasuna aku kari. Jadi gundari aku enggo jadi berkat, teman-teman, enggo jadi pasu-pasu aku, teman-teman, enggo jadi berkat aku man kena, teman-teman, aminna aku kitik denga. Jadi, teman-temanku si kitik denga, si nguda denga, ula kita mbiar jadi berkat. Perbahan enggo itemani Tuhan kita, ipasu-pasuna kita. Jadi, aku pe enggo jadi beluh, kena pe enggo harus jadi beluh, ya. Jadi, ras kita jadi pasu-pasu man kerina jelma. Gundari kuajak kita kerina gelahna kita jadi pasu-pasu ras berkat, ntah pe jadi garam ras terang dunia. Amin. Enggo dung kebaktienta, mari dage situtup alu doa, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, pasu-pasundu kami seh masa wari enda. Enggo bagiken kami firmanNdu, pasu-pasundulah kami gelahna banci kami jadi berkat. Aminna pe kami kitik denga, ajarindulah kami gelahna ula kami mbiar. Enda nca toto anakNdu si kurang sempurna, reh kami erkelang-kelangken anakNdu Yesus Juru Selamat manusia. Amin.